Atongeria ba kanisa ya Kimethodist Synod ya Nyambene ni bakuuria aciari batigetikirie aana bao ba twiji beta gutaanirwa guntu batimenyerwa bubwega ruthene ruru rwa Disemba. Bariuga mwana abatere gwikwa guntu kuria akaewa mataro na kirira kiria gikamutethia uturone, indi ti guntu mwana akaurira kana kinya kwinyanga ichunchi biawe kagita ga gutanwa ta uria kwithiritwe gugikujirwa. Dennis Mugendi na gutwatio. Ondiria kuri igitene ria ntano cia twana twa twiji, kanisa ya Methodist Nyambene Synod iri kumwe ntano iji kuthithikira, atonge ba kanisa baritaara aciari na kubera bamenyere mono kumania na atani baria bagwikiria ana bao, tontu ni gukujiritwe babaingi bakithukia ana icunche biao bia uciari. Iturikitie kugwata habari, especially uni ndi mwarimu, kwina ana babaingi baria bagutuika itugwatite habari batanitwe bakathukanga. Kwina ana bangi batanitwe kwatuika batomba kuirealize ibo bao. Nikio kwa advise aciari atiri, bukaendia ana benu just for the sake of kuendia. Tafadhali endieni ana benu ara ukumenya, apart from gutanwa, kuntu bungi akethwa ekuthoma maishene. Na bungi ana ba grade 6 batibatiritwe gutanwa, tigo riria bakarikia junior secondary, igita bakethwa bang'anite mianka ya urume kuringana na withire bwa Amiru, na au norio bakethwa bakigwata kirira gia kumenya uthaka kana urume imbi. Keragia ta mwarimu, ana ba grade 6, it is not yet. Na buria bubo bwa encourage ni atiri, ana ba grade 6 tweterereni mwanka bakinye grade 9. Bakinya grade 9, au nio bakethwa bakitransit to senior secondary schools, na au nio bakethwa bongo bakumenya ni ariku bomba, side iriku bani gwita. So tafadhali, acha tuwa transit wakifika grade 9. Biria biatumire twambiriria program iji, nika twonere ana betu bautanwa mitanire itibui. Ana batanairwa kinya bamwe njirene, bangi batanwa kinya cibitari, nao batuika baritanwa ntuku ithatu, inya, mwana atura atiorete. Na twona bubwea, itubanganie mantu ja bwea, turi akuru ba Nyambene Synod ba kanisa, kenda tucokia withire bwetu bwa Kimiru na Ikristu. Batwi itwonere nthuki ikuura, ura antu batanwa na nthuki turona kukuthuka. Turi kwambiriria nindi twina miaka 13, na mwaka juria jwathirire, nirio twatanite, jwayo 2022, nio twatanite aana ba muthia ba nthuki ya Kaberia ka Kiramunya. Na rindi turienda twambiririe nthuki ya Ithalie. Nthuki ya Ithalie, twambiririe na nthuki iria yitawa Nding'uri, itano ria Nding'uri. Nikenda nindi twithira ni tukuthiata ura Amiru baria, kenda antu batiungana, gutuika kinya muntu acemania na mwari wa mukuru wetare ake na akwaria no akithwanacia ni mwekuru arona. Kenda nindi twithira ni tukuthiata mila yongwa, na twithira ni tugwitania na ura Amiru bethara bena nthoni njea, nikenda twithira twina mwanya jumunene jwa kwonania itwita mbere bwea. Uuni ndi umwe wa baria bethairwa bakimenyera aana na ara nturuba, na aana baria tubaruaira ucuru bwokia bwa mwere, banyunyaa magita jathatu ntuku, uria twanyunyaa riria twatanawa turire na ara iandene, na kwou kinya kethira itwanjiririe utana nturuba, ka twaritire mantu jaria maai, turanjia utana aana na njira imbea ya kikanisa. Dennis Mugendi, Weru TV, kanisene ya Methodist, muciine o Maua, kaunti ya Meru.